Esaki ta pa nos anuncia un biaha mas, manera nos a bisa aña pasa, e ta bira un premio cu ta bin tur aña, ke men tur aña nos ta bay tin e premio E Hala di Shoco, cu ta un premio cu nos ta dedica na e hoben talentoso di e pais aki. Dus nos ta bay duna tur persona e oportunidad, especialmente esnan tin biaha nos ta wak e nominadonan ta wordo terci dilanti hopi biaha pa tercero. Un trainer ku ta mira e abilidat i e destresa den den e kaso aki di un hóben ku ta huntu kuné òf un organisashon di scouting. I asina mi por sigui menshoná. Dus e ta e idea pa nos tene e premio aki tur aña kaminda ku e hóben talentoso ta haya tambe su rekonosimentu. E mainta ei ku ta e di dos dje mars di sèptèmber ku nos tin e apertura di aña parlamentario, esei ta e dia tambe ku nos ta entregá e premio aki na e hóben ku a bin na remarke òf e hóben ku a gana e premio ta haya esaki entregá e di dos djamars di sèptèmber ku ta e apertura di aña parlamentario tambe. Dus un biaha mas e ta e premio kaminda ku Hubentud ta haya su atencion. E premio ta wordo otorga na hobennan entre e edad di diesinco cu 24 aña. Esey ta edad cu bo mester tin pa bo por wordo nomina. E nominacion nos ta haciele tanto via riba nos Facebook page como riba nos website. Bo ta bay haya un QR code caminda cu bo por scan'e y bo ta upload esaki pa asina bo haya e lista di e informacionnan cu bo mester manda pa nos. Y akinan na Parlamento nos tin un comision special cu ta consisti di un representante di cada fraccion y nan lo pasa riba, laga nos bisa, loke ta e diferente nominadonan, e hendenan cu nan manda e nombernan y pa ki motibo nan ta nomina nan. Anto e comision aki ta bay saca e ganador di e aña. Dus manera mi bisa un biaha mas, e mester ta un hoben biba na Aruba, Hulandes of mas cu 10 aña biba akinan, edad ta entre 15 cu 24 aña pa e por wordo nomina. Tambe nos mester bisa cu e mester mira kico ta e aporte cu e tabatin of cu el a haci pa comunidad y of den su deporte. Y hopi biaha nos kier tene cuenta cu e no mester ta cu ta algo cu bo ta haci pasobra ta bo trabou e ta, pero nos mester mira cu ta algo fuera di lo normal, si nos keme asina, cu ta un hende cu ta yuda train, un hende cu ta participa den diferente deporte y no cu ta algo cu bo ta haciende, laga bisa, pasobra bo ta wordo paga p'e, pero sino cu nos ta mira cu di berdad un aporte di bo curason pa e pais aki. Caminda cu nos por mira e motivacion di e persona, e liderazgo, e habilidadnan cu e persona aki tin, esey ta e puntonan mas importante cu ta bay dun'e e posibilidad di por a wordo nomina. Tambe ta pidi pa contribui cu mester wordo haci na e capacidad di e persona, no como un funcionario di gobierno, manera mi a bisa ke si bo ta traha pa gobierno anto e ora ei bo ta haciendo esaki ya caba pa bo trabou y bo ta wordo paga p'e, sino cu ta algo cu ta, ban bisa, manera mi a bisa un rato caba pasa, fuera de lo comun, cu ta un aporte extra pa nos comunidad. Y un biaha mas pa mi ripiti, e ta bay ta e nominacion por tuma lugar entre 3 di juni pa 3 di juli. E QR code ta bay wordo poni riba nos Facebook page y riba nos web page, ki men e riba nan bo por bay, bo ta scan'e y bo ta yena e nomber di y e informacionnan di e hoben cu bo persona kier nomina. Mi ta mester bisa cu aña pasa nos a haya basta nominacion, nos ta spera cu e aña aki por ta e mesun caso pa asina tambe nos por saca nos hoben talentoso pa loke ta e aña aki 2026.